20 Minute isiXhosa presents. Molo bhuti, yithi molo ebantwaneni. Molweni bantwana. Namhlanje sifunda ngezithuthi. Ingaba nilungile bantwana? Lithini igama le ibhayisikeli ngesiNgesi? Bicycle. Uchanile. Bicycle. Kwaye lithini igama lika loliwe ngesiNgesi? Train. Uchane kakhulu. Train. Ngoku lithini igama lebhasi ngesiNgesi? Bus. Uchanile. Bus. Kwaye igama lemoto ngesiNgesi? Car. Kwakuhle kakhulu. Car. Ngoku masibone ukuba uyawakhumbula lamagama. Lithini igama lebhasi ngesiNgesi? Bus. Kunye nololiwe, Train. kunye no ibhayisikeli, Bicycle. kunye no imoto. Car. Uchane kakhulu. Futhi ngoku ungawasebenzisa lamagama wakhe izivakalisi. Hamba kakuhle bhuti. Bye.